Namaha 23 nō teie ʻāvaʻe nō tēnuare, 14 matahiti nō te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie pō i roto i tā tātou veʻa parau ʻāpī, terā mai te mau upoʻo parau e tāpeʻahia mai nō teie pō. ʻUa rave te pū numeraraʻa a te hau i te tahi tītorotororaʻa i niʻa i te rahiraʻa o te taʻata e faʻaruʻe ra i te fenua nō te reva i te ara, tae noa atu i te mau taʻata tumu e ora ra i te ara, e ʻo tei hoʻi mai i te fenua nei, tei pāpū 32 i niʻa i te hānere te rahiraʻa taʻata tumu nō Pōrīnetia e hoʻi mai nei i te fenua. Hou te ʻōroʻa matahiti ʻāpī a te nūnaʻa Taina iritihia ai, mai tei mātauhia e ravehia te ʻōroʻa tūramaraʻa i roto i te aroā Colette. Te auraʻa, mai te mātete nō Papeʻete haere atu i te fare ʻoire, e fāriʻi mai tātou ia Davidson Bennett i roto i teie veʻa. E tupu te mini heiva a tō Pātitifā i Palau, mai te 29 nō tiunu, tae atu i te 9 nō tiurai, hau i te tauatini rahiraʻa māʻona e tīaʻihia ra, nō roto mai i nā 20 tuhaʻa fenua nō Pātitifā, e ʻāmui atoʻa atu tō Pōrīnetia i roto i teie mini heiva. Terā mai hoʻi nō tā tātou mau upoʻo parau nō te iritiraʻa ra i teie veʻa nā tātou, e tāpeʻa mai tātou teie nūmera, nō roto mai i te tītorotororaʻa o tei ravehia e te pū numeraraʻa nō te fenua nei, mai te matahiti 2017, tae mai te matahiti 2022, 32 i niʻa i te hānere te rahiraʻa taʻata nō te fenua e ora ra i te ara, tei faʻaoti e hoʻi mai i te fenua nei. Terā rā, tē vai atoʻa ra te mau taʻata e faʻaruʻe ra ia Pōrīnetia nō te reva e noho i te ara. Piti tuhaʻa i ʻitehia ra, mai te feiā ʻāpī, mai te faito 18 haere atu i te 30 te matahiti, tae noa atu i te feiā paʻari, mai te 40 haere atu i te 49 o te matahiti, teie te rahiraʻa o te mau taʻata e faʻaruʻe ra ia Pōrīnetia nō te haere i rāpae. Tumu parau rā teie haʻapaʻohia mai e Mere Teato. Rahi aʻe te taʻata tei faʻaruʻe i tō tātou fenua, ʻia faʻaauhia te mau taʻata i tere mai i te fenua nō te pārahi roa. Te haʻapāpūraʻa teie a te pū numeraraʻa nō Pōrīnetia Farāni, ʻia au te tītorotororaʻa nō te matahiti 2022 ra. I roto i nā 14,500 taʻata tei tere mai i te fenua nō te pārahi roa i ʻō nei, 32 i niʻa i te hānere o te mau taʻata, mau taʻata tumu ia. Te toeʻa, nō rāpae mai. Tē vai ra ʻua faʻaipoipo i te taʻata tumu, ʻaore rā, ʻua fānau i te tamariʻi hou ʻa hoʻi mai ai. 20,900 te rahiraʻa taʻata ia i faʻaruʻe i te fenua ʻia au teie tītorotororaʻa, e piti tuhaʻa matahiti tē faʻaruʻe rahi nei te fenua, te feiā ʻāpī e te taʻata paʻari atoʻa. ʻO te feiā ʻāpī i roto i te ārea matahiti 18 haere roa i te 30, terā iho ā rā mau matahiti 21 haere atu i te 24. Rau i roto ia rātou tē faʻaruʻe nei i te fenua nō te tere atu nā te ara. Mai roto mai i te mau tītorotororaʻa tā mātou i rave nō te mau piha haʻapiʻiraʻa hopeʻa o te tuarua, tē manaʻo nei mātou te tumu teie mau taureʻareʻa e reva ai nō te haʻapiʻiraʻa ia, te ʻohipa e te ʻohipa faʻehau. ʻAita e ʻite maitaʻihia, mai te tuhaʻa a te feiā ʻāpī, terā rā tē ʻite atoʻahia ra, 7 i niʻa i te hānere taʻata paʻari, ʻoia hoʻi, 40 haere roa i te 49 matahiti tē faʻaruʻe atoʻa nei i te fenua. ʻAita rā mātou i ʻite te tumu, nō te mea ʻaita mātou e uiui ia rātou i te taime ʻa reva ai. Te ʻohipa ʻāpī i roto i te tītorotororaʻa, ʻua uiuihia te feiā ʻo tei tāpae mai i te fenua. Te rahiraʻa i roto ia rātou, tē fatu nei te tahi parau tūʻite teitei, te bac haere atu i te faito teitei. ʻUa rahi aʻe ia te mau parau i niʻa i te mau taʻata tei tae mai i te fenua, tā mātou i haruharu. ʻUa ʻite mātou tē fatu nei rātou i te tahi mau parau tūʻite teitei, tei mua atu i te faito o te huiraʻatira e ora nei i ʻō nei. 85 i niʻa i te hānere i roto ia rātou ʻua hau atu i te faito bac, e ʻohipa atoʻa tā rātou. Te ʻohipa maitaʻi, e tamariʻi iho ā nō te fenua teie e fatu nei i teie mau parau tūʻite teitei. I niʻa i te taʻatoʻaraʻa o te huiraʻatira, rātou atoʻa tē haru te faito teitei roa aʻe o te pae ʻohipa i roto i teie puʻe taʻata i tae mai. ʻIa au te tītorotororaʻa nō te matahiti 2022 ra, taiʻohia, 278,800 taʻata e ora nei i Pōrīnetia Farāni. E ʻia hiʻohia atu te mau tītorotororaʻa tahito, hōʻē noa taime ʻua rahi aʻe te taʻata i tere mai i ō tātou, ʻia faʻaauhia te taʻata i faʻaruʻe i te fenua, ʻua tupu te reira mai te matahiti 96 tae atu i te matahiti 2002. Te tahi parau nā tātou, tau mahana riʻi noa e toe ra e faʻahanahana ai te nūnaʻa Taina i tāna ʻōroʻa matahiti ʻāpī, e te taipe i tāpeʻahia i teie matahiti, ʻoia hoʻi te ʻōfī rāʻau, ʻōroʻa teie tei ō roa i roto i te oraraʻa o te nūnaʻa māʻohi. I napō nei, ʻua tītau te tiʻahau nō te fenua Taina i Pōrīnetia nei, i te mau tiʻa mana atoʻa nō te fenua nei, tō te hau nui, hau fenua, e tae noa atu te tiʻahau nō te fenua Marite, nō te tahi ia ʻōroʻa, mau rāveʻa anaʻe teie nō te haʻapāpū te natiraraʻa i rotopū i teie hau, teie mai te mau haʻapāpūraʻa mai roto mai ia Rarahu Mahaʻa. Hau te nūnaʻa teina ʻa faʻahanahana ai i tāna ʻōroʻa matahiti ʻāpī niuhia i niʻa i te parau nō te ʻōfī rāʻau, hōʻē ʻōroʻa tei faʻatupuhia e te tiʻa hau i Napo nei, tītau manihinihia te mau tiʻa nō te ʻāmuitahiraʻa o te nūnaʻa tinitō o te fenua nei, nā reira atoʻa te tiʻa hau nui e te mau tiʻa nō te hau fenua i roto i teie ʻōroʻa. Bien sûr, quoi qu'on en pense. E, ʻoia, e tano e parau ʻua fāriʻi maitaʻihia te nūnaʻa teina i te fenua nei, inaha ʻia hiʻohia tō tātou vāhi, tei rōpū maitaʻi tātou i nā fenua rarahi pūai, fenua teina e te fenua Marite. Chacun tente de faire valoir leurs intérêts. Taʻa ʻē noa atu te parau nō te ʻōroʻa, te mea atoʻa teie nō te haʻapāpū i te taʻamuraʻa e vai ra i rotopū i te hau teina, Pōrīnetia e te hau Farāni, i te pae nei nō te mau ʻaitauiraʻa, te faʻahoturaʻa, tae noa atu i te parau nō te nuʻu faʻehau e te vai atu ra. Bien sûr, c'est important et c'est aussi la position médiatique. E, ʻoia, te mea faufaʻa e tano e tāpeʻa mai te faʻaturaraʻa i te mau arataʻiraʻa a te hau fenua, ʻoia hoʻi mā te ʻatuʻatu noa i te hau i roto i te mau ʻaitauiraʻa e vai ra i roto ia tātou e nā fenua pūai e piti. Inaha e fenua naʻinaʻi noa tātou, i mua i te mau fifi e ʻitehia ra i muri i te māʻitiraʻa a te peretiteni Trump, e tiʻa ʻia vai ara noa tātou. Commence à grimper suite à l'élection du président des États-Unis. Tuhaʻa ʻohipa e māuruuruhia ra e te tiʻa hau nō te fenua teina. 我覺得這個交流是雙向的，是多方面的。 Mai te mahana mātāmua i tae mai au, e rave rahi mau ʻaitauiraʻa i roto iāʻu e te tōmitera teitei. Te ʻāpoʻoraʻa rahi te tuhaʻa nō te haʻapiʻiraʻa nei, tāʻu fai ʻia rave ʻāmui i te ʻohipa i te mau ʻāmaʻa ʻohipa atoʻa o te fenua nei. 很多領域的。 ʻUa tupu teie ʻōroʻa i roto i te hōʻē hōtēra nō te fenua nei. Terā mai tāʻu i faʻaʻite atu nei, rāveʻa nei i rotopū i te mau manihini i tītauhia e te tiʻa hau nō te fenua teina i Napo nei, tē vai ra te tiʻa hau nō te fenua Marite, ʻoia hoʻi ʻo Christophe Causely, i Napo nei ʻua faʻaʻite ʻoia i tōna manaʻo peʻapeʻa i mua i te ʻati auahi e tupu ra i te fenua Marite, noa atu te mau rāveʻa i faʻanahohia ʻaita teie auahi i pohe atu ra. Tōna mau manaʻo tā tātou e faʻaroʻo mai, hurihia mai e Naya Bennett. On a là, E aroā ʻo tei tūmāroahia e te auahi, noa atu ʻua rau te nūnaʻa taʻata e ora nei i reira, e mau taʻata navaʻi ʻore, e ʻo tei riro i te fifi nō te haʻamata i te hōʻē oraraʻa ʻāpī. ʻUa fānaʻo nā rātou i te faʻanahoraʻa rent control. ʻOia hoʻi, te tārahuraʻa i te hōʻē fare i niʻa i te faito haʻihaʻi roa aʻe, nō te mea e mau paturaʻa tahito teie nō Los Angeles. Ananahi e riro te tahi mau fare ʻāpī i te patuhia, e maraʻa atoʻa te moni tārahu nō teie mau ʻutuāfare. ʻEita e maraʻa nō rātou, tōna auraʻa, e faʻaruʻe iho ā i teie vāhi. Te parau ʻāpī ra, e 73 i niʻa i te hānere o te auahi nō Altadena tei tūpohehia, e 53 i niʻa i te hānere nō Pacific Palisades. E mea tiʻaʻau maitaʻihia teie auahi. C'est assez contrôlé. E te mea hoʻi tē faʻahiti ra tātou i te parau nō teie auahi, teie ʻati auahi te fenua Marite, i teie mahana ʻua ura faʻahou teie auahi Los Angeles, e tē nuʻu atu ra ʻoia i te pae apatoʻatoʻa o te rā i te tuhaʻa nō Santa Clarita, ʻua hau i te 3800 tā fenua ʻāpī ʻo tei nīnā-roa-hia e teie nei auahi, e nā te mataʻi pūai e te paʻura, teie te tumu i tupu ai teie ʻati auahi, te reira mai te 7 nō Tenuare ra. Tumu parau ā tei haʻapohe mai Naya Bennett. 80 kirometera i te hora, te pūai o te mataʻi veʻaveʻa i Los Angeles inanahi ra, mataʻi tei faʻaoraora faʻahou i teie auahi, tau hora noa, taiʻohia 3800 tā fenua tei nīnā-roa-hia. I mua i te ʻati, ʻua tītau te tāvana rahi nō Los Angeles i te huiraʻatira nā pīhaʻi iho i te ʻoire nō Santa Clarita e te pape roto nō Castaic e vaiiho i tō rātou mau nohoraʻa. We have approximately Taiʻohia 31,000 taʻata tei faʻahepohia e vaiiho i tō rātou mau nohoraʻa. E 23,000 taʻata tei roto i te faʻaararaʻa ʻaita te faʻaheporaʻa i topa. Evacuation warnings. E nō te ʻaru i te ʻati auahi i taua tuhaʻa, faʻataʻahia 4600 tūpohe auahi rātou tē faʻaruru nei i te fifi inaha, ʻa vaʻu ʻāvaʻe i teie nei, ʻaita te ua i topa pāpū mai i niʻa i te tuhaʻa fenua nō Californie. The situation remains. Mea ataata roa teie ʻohipa, mea fifi roa te ʻaroraʻa o teie ʻati auahi. Terā rā, tē nuʻu marū noa ra mātou. Although we are getting the upper hand. Tā rātou e taiā ra i teie taime ʻia nuʻu atu ā teie ʻati auahi i te tuhaʻa nō Ventura, tuhaʻa fenua teie e mea rahi roa te uru rāʻau e te ota fenua, e tē faʻaʻōhie atu te parareraʻa o teie ʻati auahi. Terā mai te fenua Marite, haere atu tātou i teie nei, te fenua Farāni, tē ʻoaʻoa ra tō tātou toʻofa ʻo Teva Rofiriti i teie mahana, inaha i teie mahana e maoti teie faʻatere ahonui ʻāpī nō te ara moana ʻo Manuel Valls, ʻua tūraʻi faʻahouhia te tāpura faufaʻa a tō te ara moana i niʻa, te auraʻa, tei roto atoʻa Pōrīnetia i teie tāpura faufaʻa, i tōna reo, e tītauhia i te peretiteni nō te fenua nei, iā Moetai Brotherson, e haʻapāpū i tāna mau ʻōpuaraʻa nō te faʻahotu iā Pōrīnetia. Faʻaroʻo mai tātou i tōna mau manaʻo. Te parau o te rēni, nō te parau o te tautururaʻa i niʻa i te fauraʻo, continuité territoriale, te parau o tā tātou mau parau faʻaau o te fenua, te mau ʻoire e te hau farāni, contrat de convergence, transformation, ʻua faʻahouhia te faito o te tino moni, te hōʻē faito faʻahiahia, teie nei. Nā Moetai Brotherson e faʻaitoito mai, mai te peu mea tiʻa iāna, nō te haʻapāpū roa te moni o tei nehenehe e hōroʻahia mai e te hau farāni nō tātou i te fenua o Pōrīnetia Farāni. Hoʻi mai tātou i te fenua nei, mai tei mātauhia i roto i te hīroʻa tumu a te nūnaʻa Taina i Pōrīnetia nei, hou aʻe ʻa ʻiritihia ai tāna ʻōroʻa matahiti ʻāpī, niuhia i teie matahiti nei, i niʻa i teie taipe te ʻōfī rāʻau, e faʻanahohia te tahi ʻōroʻa tūramaraʻa i roto i te aro a Colette i Papeʻete aʻera. Haere rā tātou i teie taime, e fārerei tō tātou hoa Papeʻete ia Davidson Bennett, ʻoia tei tonohia atu i Papeʻete. Davidson, ʻia ora na paʻi tō tāua fārereiraʻa i teie pō, mea taʻata ānei ʻo tei tāpapa mai i teie ʻōroʻa e tupu ra i teie pō? ʻOia mau, Juliano, nā hau rahi tei tāpapa mai i teie nei faʻanahoraʻa, teie nei ʻōroʻa faʻahanahanaraʻa ia i te matahiti a te mau tinitō a te fenua a Taina. I ʻō nei ia, i roto i teie nei aroā nō Colette, mai tā ʻoutou i terā, ʻua faʻanahohia mai te tahi mau ʻori, ʻori Taina ānei, tē vai atoʻa te tahi mau faʻanahoraʻa tāpito, tinitō atoʻa hoʻi, mai te kung fu ānei, te hapkido, e rave rau atu, e tupu teie nei ʻohipa, tae roa i te hora 7, hora 7, e tūramahia teie nei mau mōrī, mōrī tūrama tā ʻoutou i terā i muri mai iāʻu, nō te ʻiritiraʻa ia i teie nei mau ʻōroʻa, i roto i te hōʻē ārea taime piti hepetoma te ʻōroʻa e haʻatupuhia ai, te 15 nō Fepuare, e tupu atoʻa te porotēraʻa, i roto noa teie nei aroā nō Colette, e porotēraʻa ia e te mōrī tūrama, e tae roa atu ia i te 29 nō Fepuare, i reira ia e faʻatupu roa ia i te matahiti a te mau tinitō i niʻa ia i te taipe a te ʻōfī rāʻau. Māuruuru maitaʻi e Davidson Bennett nō teie mau haʻapāpūraʻa, nō reira hoa here mā, mai te peu ʻaita e taʻahari ia i teie taime nei, ʻaore rā i teie pō, tāpapa atu i roto i te ʻoire nō Papeʻete, nō teie ʻōroʻa e faʻanahohia ra e te nūnaʻa Taina. Haere mai tātou i teie nei, te pae nō te tūʻaro, e tupu te mini heiva tō Pātitifā i Palau, nō te 12raʻa te taime, mai te taiʻo 29 nō tiunu, haere atu i te 9 nō tiurai, piri i te tauatini rahiraʻa māʻona e tīaʻihia ra, nō roto mai i nā 20 fenua nō Pātitifā, 14 rahiraʻa tūʻaro tei tāpurahia, ʻua riro teie mini heiva nō Pātitifā ei rāveʻa atoʻa nō te faʻaineine maitaʻiraʻa i tō tātou mau māʻona, inaha, i te matahiti 2027 nā Pōrīnetia i fāriʻi i te tūʻaro heiva nui nō Pātitifā. Terā mai te mau haʻapāpūraʻa, i te mau hōhoʻa Oriano Tefau. 8700 kirometera te ātea ia te fenua Palau i te fenua Tahiti. Nō tōna naʻinaʻi, eʻita te mau manureva fāito rarahi e nehenehe e tau i reira. Te auraʻa nō te fano i Palau, tītauhia e tau i Niu Terani, rave atu ai te hōʻē manureva naʻinaʻi, e ʻere i te mea ʻōhie nō te ʻāmuitahiraʻa nō Tahiti. Ça sera la période scolaire. Autant les Anglo-Saxons, ça va pas trop les gêner, mais nous, on a tous les examens qui auront lieu en Nō te mea e ʻōhie paʻi i roto i te puʻe tau haʻapiʻiraʻa, nō te tahi mau fenua ʻaita tō rātou e fifi. Nō mātou e topahia te ʻōpuaraʻa te mau tamariʻi i te taime e faʻaineine ai mātou e reva, e ʻere noa te mau tamariʻi, te feiā ʻāpeʻe atoʻa, inaha tē vai ra te tahi e ʻorometua haʻapiʻi, e ʻere i te mea ʻōhie. E nehenehe mātou e reva e piti hepetoma i te ʻāfa, e mea fifi atoʻa nō te ani i te puʻe tau faʻafaʻaearaʻa. Les gens qui travaillent dans le public, et encore, c'est pas toujours gagné. I niʻa i nā 14 rahiraʻa tūʻaro o tei tārenahia, 11 tūʻaro tā Tahiti e haʻuti atu. Donc là, ben, on a tout un quota d'athlètes qui s'entraînent déjà depuis quelques années à la lutte dans le cadre du jiu-jitsu brésilien. Tei roto te mau māʻona i te faʻaineineraʻa nō te tāpoto Tāpōnē, te Peretiria e te MMA. ʻUa ravehia te mau tītiʻaraʻa, e hau tō mātou tere i te ʻāvaʻe tiunu e pae ā mau tataʻuraʻa e tupu. Taime atoʻa ïa nō te māʻiti ono māʻona, raro mai te 21 matahiti, nō te mini heiva i tupu i Palau, toru tamaroa e toru tamāhine. Pour aller performer à Palau. Horo, amo tāpau, tāʻiri pōpō i niʻa i te ʻairaʻa māʻa, te tūʻaro tautoru, te teʻa, te vaʻa, teie atoʻa te tahi mau tūʻaro i tārenahia nō te mini heiva. Tē pāpū, i te mini heiva o tei tupu i Saipan i te matahiti 2022 ra, 58 rahiraʻa fetiʻa o tei haruhia mai e tō Tahiti, 22 e fetiʻa Peruia. E nā te reira i tūraʻi i Tahiti i niʻa i te tiʻaraʻa piti. Terā hoʻi māua tātou ʻa taʻa roa atu ai, ʻeiaha e moʻehia e hōmai muri noa mai i tā tātou veʻa reo farāni, tē vai ra teie faʻanahoraʻa mātuturaʻa manaʻo tūʻati, e te reira rautihia mai tō mātou hoa pāpaʻi veʻa ʻoia hoʻi, ʻia Hemanu Manutahi tā tātou e fāriʻi ra i teie taime. Hemanu, ʻia ora na i tō tāua fārereiraʻa. ʻIa ora na Juliano, nā reira atoʻa ia ʻoutou e hoa here mā, ʻa fāriʻi mai i te tāpaʻo nō te aroha i tō tātou fārereiraʻa i teie pō. Hemanu, e aha te tumu parau o tā ʻoe i tāpeʻa mai nō teie mātuturaʻa manaʻo i teie pō, e ʻo vai mā te mau manihini o tā ʻoe i tītau? E te tumu parau o tāʻu i tāpeʻa mai, maori rā te parau ïa o te feiā ʻāpī i niʻa i tōna reo, te reo Tahiti. E te mau manihini o tāʻu i tītau i roto i teie mātuturaʻa manaʻo, ʻoia te mau ʻorometua, e tahi ïa nō roto mai ïa i te parau o te haʻapiʻiraʻa, tē vai atoʻa ra hōʻē tino nō roto mai i te parau o te veʻa, ʻo tā tātou ïa e fānaʻo atoʻa mai, e tē vai atoʻa ra hōʻē tiʻa nō roto mai i te ʻĒtārētia Porotetani Māʻohi, tae noa atoʻa atu hōʻē tiʻa nō roto mai i tā tātou fare vānaʻa. E te tumu parau rahi, ʻoia maori rā, te parau ïa o te reo Tahiti e tā tātou feiā ʻāpī. Māuruuru maitaʻi e Hemanu, nō reira, hōmai, ʻeiaha e moʻehia i teie pō i muri noa mai tā tātou veʻa reo farāni, e tupu ai te mātuturaʻa manaʻo tā tātou e faʻaitoito maitaʻi ra i tō tātou hoa pāpaʻi veʻa ʻoia hoʻi, ʻia Hemanu Manutahi. Terā, nā teie atoʻa parau e faʻahope roa i tā tātou veʻa nō te pō mahanahana nei, roto noa maʻa taime i te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai e Rarahau Mahaʻa, ananahi e te roaraʻa nō teie hopeʻa hepetoma, nā Hemanu Manutahi e rauti mai i tā tātou veʻa, ʻeiaha e moʻehia i muri noa mai i teie tā tātou veʻa reo farāni, teie mātuturaʻa manaʻo, nō reira, mai te peu hōmai terā hora tē tāmāʻa ra ʻoutou, ʻia maitaʻi tā ʻoutou tāmāʻaraʻa, te aroha ʻia rahi, pārahi ana ra. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.